Тӑван ӑс-хакӑл. Тӑван ӑс-хакӑл. Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр, радиоитлекенӗмӗрсем эфирта тӑван ӑс-хакӑл кӑларӑм эппин эпир сирӗнпе чӑваш халӑхӗн историйӗпе, чӗлхипе тата та тӗплӗнрех паян паллашма пултаратпӑр. Пирӗн патра хӑнара хальхинче те Виталий Григорьевич Родионов, Вӑл пирӗн пата хӑнана килчӗ. Хальхинче те эпир сирӗнпе тӑван чӗлхен вӑрттӑнлӑхӗсене лайӑхрах уҫӑмлатма пултарӑпӑр-ха. Виталий Григорьевич Родионов пирӗн филологи ӑслӑхӗсен тухтӑрӗ, профессор, ҫавӑн пекех Чӑваш Республикин тата Раҫҫей Федерацийӗн ӑслӑлӑхсен тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ. Виталий Григорьевич, эпир сирӗнпе иртнинчех пуҫларӑмӑр ӗнтӗ питӗ пысӑк калаҫу, ҫавӑн пек анлӑн илтӗмӗр-ха вӗт-ха вот хальхинче те ҫакна тата та тӗплӗнрех тата та шаларах кӗрсе пӑхас килет пулӗ пирӗн ҫак чӑваш чӗлхи пирки, унӑн аталанӑвӗ пирки уйрӑмах эпир хамӑр пӗлмен чухнехи ҫав хамӑр валли сыхланса юлман ҫырулӑхсӑр тапхӑрта еплерех пулса пыни пирки, еплерех янӑранӑ-ши пирӗн чӗлхе вот ҫакнашкал вӑрттӑнлӑхсене пӗрте куҫӑмлатсан тем пекехчӗ. Сывлӑх сунатӑп, хисеплӗ юлташсем. Ну, ку ыйту, калӑпӑр, студентсене вӗрентнӗ чухне кӑна пӗр ҫур ҫул вӗрентес пулать. Мӗнле 40 минутра каласа пӗтермелле-ши ку япала ҫинчен тесе. Ман ҫавӑн пек йывӑрлӑх пур-ха. Чи тутлине, чи тата, тутлине. Тата чи тутлине калас пулсан, специалист мар ҫынна ӑнлантарас пулсан, терминӗсем мӗне пӗлтернине те каламалла. Калӑпӑр, енчен эпир вырӑсла ҫырнине вулатпӑр пулсан та йӑлтах терминсем ҫавӑн пек йывӑр терминсем, специалист кӑна пӗлмелли терминсем. Кашни терминне ӑнлантарас пулать. Вот ҫавӑнпа йывӑрлӑхӗ паллах нумай. Анчах та ансат чӗлхепе каласа пама пулать. Анчах та вӑл сиелтен пулать, ҫавна шута илес пулать. Эпӗ халь ку хутӗнчен те кӗнекесем, кӑштах кӑтартмалла палӑсем те ку Телевидение мар та Элтияра кӑна кӑтартма пултарап. Вот анчах кӑтартрӑм. Сравнитель исторической грамматика тюркских языков пирки иртнинче каланӑччӗ эпир. Вот ҫавӑн вӗрҫенӗ ӗҫӗ ӗнтӗ 2006 ҫулта тухни ку. 2006 ҫулта тухнӑ. Ман электронлӑ верси ҫавӑнтан эп ҫапса илнӗ. Унта про тюркский язык основа. Авалхи тӗрӗк чӗлхин никӗсӗ тепӗр чӑвашла куҫарсан. Унтан тата тепӗр пайӗ пур. Картина мира пратюрского этноса по данным языка. Апла пулсан, авалхи тӗрӗк чӗлхи никӗсӗ ҫинче е ҫавсене сӑмахсене вуласа, ушкӑнласа эпир тӗрӗссипе каласан тӗнче ӳкерчӗкне курма пултаратпӑр. Тӗнче ӳкерчӗкне, ҫут ҫанталӑк ҫине мӗнле пӑхнине, вот унта халь кунта эп кӗнекене мар, вӑл пайне илсе килмен. Унта бастӑватӑп космоса мӗнле курнине, ҫӑлтӑрсен ячӗсене пӑхаҫҫӗ те калӑпӑр. Капла ҫӑлтӑрӑн капла ят кун, капла ят кун, капла вара мӗн тӑваҫҫӗ. Сӑмах май каласан, эп хам мана питӗ кӑсӑклантарчӗ. Алтӑр ҫӑлтӑр тени. Эпир алтӑр ҫӑлтӑр тетпӗр. Унта Вырӑссем большая медведица упапа ҫыхӑнтарнӑ темшӗн. Пин упапа бар, алтӑрпа. Вара Китай тӗпчевҫисен ӗҫӗсене пӑхатӑп та, иккен Вицирунпа хӑй вӑхӑтӗнче троесловие те мӗн тунӑ, кӑларнӑ, ытти ӗҫӗсене те кӑларнӑ, «Ради вечной памяти» ятлӑ. Ҫавӑнта комментарисем пур, унта ыттисем. Ҫавӑнта пӑхатӑп та, Бичурин ҫырнисем пур. Иккен Китай мӗнӗнче, ӑнлавӗнче космоса пӑхнинче вырӑсла большая медведица тени китайла тӗрӗссипе ковш тет. Алтӑр. Вӗсем те алтӑрах теҫҫӗ. Алтӑр. Вот тӗлӗнсе карӑм хайхи. Малтан мар, халӗ бына ҫакна ҫав мӗне факта асӑрхасассӑн. Вара иккен ӑна эп пӗлмен лайӑх. Иккен вӑл тӗрӗссипе каласан алтӑрӑн аври Алӑ тытмалли ӗнтӗ вӑл. Иккен вӑл ҫулталӑкне пӗре ҫаврӑнать. Пӗре. Малтан аялта, ҫӳлте, ҫӳле хӑпарать, кайран тепӗр енчен анать. Вот ҫавӑн тӑрӑх вара ҫӗр ӗҫне йӗркелесе пынӑ Китай ҫыннисем. Ман шухӑшпа, чӑвашсен ватӑ аслашшӗсем те, ватӑ-ватӑ аслашшӗсем ҫавӑн пекех йӗркелесе пынӑ. Алтӑр ҫӑлтӑр вӑл тӗп мӗн пулнӑ мӗншӗн тесен паллӑ ӗнтӗ ҫав юлашки икӗ ҫӑлтӑрне илетӗн те алтӑр пайӗнчи икӗ юлан ҫанта тӗллетӗн те вара эпӗ ҫам пек тупа мӗне полярная звезда декеннине. Вара ҫанпа. Тӑван вӑл вара варри пулать. Ыттисем пурте ҫав мӗн тавралла, полярная звезда текен тавралла ҫаврӑнса тӑраҫҫӗ. Тӗлӗнсе каймалла, вот ҫав космоса ҫав тӗнче хӑех вӑл тӗрӗк тӗнчинчи ыттисен те ҫавӑн пекех, ытти мӗнсен те ячӗсем пӗр пекех. Вот халӗ пӗр Ҫемен Элкер тетпӗр. А Элкер ҫӑлтӑрсен ушкӑнӗ созвезди мӗне звезд пулнӑ вӑл калӑпӑр унта. Ну халӗ кашни мӗне ячӗсене каласа тӑмасть, Ашмар словарӗнче чылайӑшӗ пур вӗсем. Тепӗр пысӑк тӗпчев тума пулать. Эпир ӑна халь тӗпчемен-ха. Виталий Григорьевич, вот эсир хай каларӑр та ӗнтӗ ҫакӑн пек алтӑр ҫӑлтӑр аврине кура тесе пӗлетре. Тӑпри ҫӑмӑл пултӑр та хамӑр ялти Коля пиччи пурччӗ. Вӑл ҫавӑн пекех пӗчӗккӗ чухне ӑна ӑнсӑртран илтсе юлнӑ. Ман аннепе калаҫса тӑраҫҫӗ те вӑл вара калать. Вот терӗ, ун чухне аннене калать ӗнтӗ, ҫак аврине пӑх тет. Енчен те вӑл ак кун пеклерех тайӑннӑ пулсан ҫумӑр ҫӑвасса тет. Кун пек ҫӳлерех курӑнать тӗк эппин ҫанталӑк типӗ тӑрасса тесе каланӑччӗ. Вот ҫавӑн пек ҫанталӑка алтӑр ҫӑлтӑр аврине кура пӑхнине хамӑр ялти пӗр ватӑ ҫынран илтнӗ. Ну вот пулма пултарать, анчах та вӑл халь ӗнтӗ вӑл миҫе ӗмӗр иртнӗ те шӑп ҫам пек мар та ӗнтӗ мӗн тума пултараҫҫӗ калпӑр. Мӗншӗн тесен кайран эпир миҫе цивилизаци витӗр тухнӑ Китай хыҫҫӑн та, Иран цивилизаци те витӗр тухнӑ калӑпӑр, ытти халӑхсен, Кавказ халӑхӗсемпе те хутшӑннӑ, ну тата финогорсемпе те хутшӑннӑ. Вӑл кунта шӑп ҫам пек тесе калама йывӑр, но анчах та ҫав япала вӑл пур вӑл. Мӗншӗн тесен ҫутҫанталӑк хуть те ӑҫта та вӑл полярная звезда декенни вӑл пӗре, вӑл, вӑл яланах вӑл ҫурҫӗре тӗл енне кӑтартать. Енчен юркӑн халӑх, куҫса ҫӳрекен халӑх та вӑл ӑна калӑпӑр ҫанталӑк мӗнле пулни те кирлӗ ӑна калӑпӑр е талкӑшра калӑпӑр ӑҫталла мӗнле каяссине ҫӑлтӑрсене пӑхса пӗлесси те вӑл вӑйлӑ аталаннӑ. Анчах та вӑл япаласене эпир тӗрӗссипе каласан ҫухатса пӗтернӗ, пӗлместпӗр. А пирӗн календарӗ хӑй ҫак ҫирӗммӗш ӗмӗр пуҫламӑшченех пынӑ. Икӗ ҫулӗ 12 уйӑхлӑ, а пӗр ҫулӗ 15 уйӑхлӑ. Ҫавӑн пек черетленсе пыни китайсен те пулнӑ. Эпин Вот, вот мӗнле пулать. Вӑл календарь йӗрки ак халӗ кунта илсе килтӗм-ха, анчах та каллех копи кӑна. Олег Алексеевич Мудрак тесе иртнинче каланччӗ, Мудрак, Мудрак. Вот унӑн заметки о языке и культуре дунайских булгар. ятлӑ ӗҫӗ пичетленнӗ. Ку пирӗн паянхи пӑлхар халӑхӗ пирки, вӗсен несӗлӗсем пирки ҫапла вӗт? Паллах, Дунай пӑлхарӗсен ҫак ҫиччӗмӗш, саккӑрмӗш, тӑххӑрмӗш, вуннӑмӗш ӗмӗрсемчченхи ҫав вӑхӑтра шӑпах та ун чухне вӗсем малтан чӑваш чӗлхи евӗрлӗ чӗлхеллӗ пулнӑ. Анчах та славянсемпе хутшӑнса кайнӑ та халӑхӑн тӗп пайӗ хура халӑхӗ вӑл славянсем пулнӑ. Ертсе пыракансем, пуҫлӑхӗсем вӗсем пӑлхар чӗлхиллӗ пӑлхарсем пулнӑ. Пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн вара вӗсем хура халӑхӗ мар, пуҫлӑхӗсем хӑйсем славянланса кайнӑ. Анчах та ҫав вӑхӑтра ҫырӑнса юлнӑ грек ҫырулӑхӗпе ҫырӑнса юлнӑ текстсенчи сӑмахсем чӑваш чӗлхинчи сӑмахсемпе тӳр килеҫҫӗ. Унта вӗсен хӑйсен каганӗ те пӗр ун чухне мӗн тенӗ, ханӗ те пӗр, ҫавсен мӗнӗсем пур, ячӗсем пур. Хӑш ҫултан хӑш ҫулччен каганда ларни, хӑҫан вилни, вот ҫавсене ытларах ҫулсем пирки. Ку пирӗн именник болгарских ханов текен палӑк пирки сӑмах пырать, ҫапла вӗт? Ҫапла, ҫапла. Вот вара ҫавна ҫавӑнти Мӗнсене илсе пирӗн мудрак вара унта питӗ чӑваш чӗлхинчи сӑмахсемпе тӳр килтерсе тӗлӗнмелле каймалли, мӗн тумалли, каламалли хӑйне евӗрлӗ календарь. Ҫав именник тӑрӑх календарь тунӑ. Ҫулсен ячӗсемпе каланӑ пек тӗлӗнсе каймалла. Халь эп кӑна ун пирки нумай каласа тӑраймастӑп, анчах та ҫав чӗрчунсен ячӗсем пурте пекех вӗсем чӑвашсен, чӑвашсен аслашшӗсем ҫав вӑхӑтра каланӑ сӑмахсем. А вӗсем паянхи кун пирӗн чӑваш чӗлхинче пур? Хӑшӗ, хӑшӗ-пӗри пур, а хӑшӗ-пӗри ҫук. Калӑпӑр, тох лошадь тене. Вӑл ытти тӗрӗк чӗлхисенче хӑш-пӗринче пур, вӑл пирӗн тухса ӳкнӗ. Акӑ пур, пӗр сӑмахӗ пур. Змея тенине верени тенӗ. Эпир халь пӗлетӗр, эп унта мӗнле-ха пирӗн ҫӗлен вӗт-ха те. Ҫӗлен те иккен урӑхла пулнӑ. Кайран кӗнӗ пулмалла вӑл пирӗн пата. Вӗрен сӑмах пур вӗт, вӗрен. Вӗрен вӗт чӗлхи. Вот ҫав Вӗрен сӑмахра тӑрса юлнӑ ҫӗлен текен япала. Пӑхӑр-ха, вӗрен вӑл ҫӗлен пекех авкаланма тума пултарать унта. Вот, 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 ҫавӑн пек япала. Унта татах та пур унта. Мулкач ячӗ, урӑхларах калӑпӑр. Вот тигр ҫук та анда дилом тет. Шекӑр, бык, бык текенни вӑкӑр тени, вӑкӑр мар. Каллех шекӑр, дохс, мыш, Ну, тата ытти сӑмахсем те. Вот ҫавӑн пек япала. Интереслӗ. Капла, Ага. капла А, а ку чӑхӑ вара ҫавӑн пекех юлнӑ. Иккен упӑҫе, упӑте бехти тенӗ. Сомор, йытӑ, собака. Мӗнле-ха интереслӗ. Паянхи чӑваш чӗлхинче А вот, урӑхла вӗт-ха ха, пач. сӑмах, пӗр сӑмах, вот эп иртнинче каларӑм вӗт, 400 сӑмахран 135 сӑмахӗ тухса ӳкнӗ. Венгри чӗлхине кӗнӗ. Миҫемӗш пайӗ? Пӗрре виҫҫӗмӗш пек сӑмах йышӗсем улшӑнса пыраҫҫӗ. Калӑпӑр, ҫӗнӗ сӑмахсем кӗрес, кивелсе пыраҫҫӗ, тухса ӳкеҫҫӗ. Вот, вот ҫавӑн пек вӑл чӗлхе ҫавӑн пек чӗрӗ япала вӑл. А пирӗн хальхи чӗлхе чӗрӗ япала. И, вот икӗ виҫӗ ӗмӗрте те, калӑпӑр, малтан питӗ тухӑҫлӑ пулнӑ сӑмахсем тухса ӳксе, ҫӗннисем, халь трактор сӑмахсем, мурмуссем хӑҫан пулнӑ вӗсем? Вот ҫавӑн пек япала вӑл. А кайран вӗсем те тухса ӳкме пултараҫ. Кайран космос е пурнӑҫ, тулашри пурнӑҫ мӗнле пӗлӳсем парать, кӗртет, мӗнле ӑнлавсем кӗреҫҫӗ халӑх чӗлхине, вот ҫавӑн пек улшӑнса пырать вӑл. Ну, эп иртнинче каланӑччӗ, улшӑнакан сӑмахсем пур. Вӗсем ытларах культурӑпа ҫыхӑннӑ сӑмахсем, хӑвӑрт улшӑнаҫҫӗ вӗсем. Культурӑпа килеҫҫӗ кайран ҫӗнӗ культура килет тулашран, вара ҫав культурӑпала каллех киввисем тухса ӳкеҫ, ҫӗннисем килсе пыраҫ. А пур, калӑпӑр, эп, Эс текеннисем ҫамрӑк ҫӗр сӑмах каланӑччӗ. Вӑл, вӑл ҫӗр сӑмахсем ӑна ятарласа суйласа илнӗ. Чӑваш е унта тутар, пӑлхар ҫеҫ мар. Мӗн пур чӗлхесенчен вӑл ҫын пурнӑҫӗнче мӗн калӑпӑр, ҫын пайӗн, пайӗсем унта, ҫамка, сӑмса унта, вот ҫавӑн пек чи ватӑ сӑмахсем унта пур. Ӑна ниепле те улӑштараймастӑн. А лешсем вӗсем, вӗсем куҫса пыракансем, культура сӑмахӗсем. Вот ҫавӑн пек, ҫавӑн пирки сӑмах пырать. Вот, вот мудрак ҫавӑн пек ҫырса кӑтартнӑ тӗлӗнсе каймалла. Вара Дубон тепӗр кӗнеки вӑл тӗлӗнсе каймалла. Контакты тюркских языков чӑвмал тӗрӗк чӗлхисем пӗр-пӗринпе хутшӑнни пирки ҫырнинче вот ҫакӑн генеалогия авалхи тӗрӗксен генеалоги е пулса кайни йывӑҫне туса кӑтартнӑ. Прадюрский те вот чи малтан Прадюрский пулнӑ пӗтӗмӗшле. Вара вӑл пирӗн эра пуҫламӑшӗ тӗлне е кӑшт маларах, ну, унта темиҫе ӗмӗр унталла-кунталла куҫма пултарать. Вӑл пайланса каять. Пӗри вӑл хальхи ытти тӗрӗклӗ общетюрский тесе калан-ха тупӑнӑ. Ытти тӗрӗк чӗлхиллӗ мӗнсем, а тепӗр вуллӑ прабулгарский. Вот шута илер, унта калаҫнӑ чухне яланах ҫавӑн пек вӑл. Мӗн пур прабулгарсенче иртнӗ калан эпир унта чылай мӗнсем кӗнӗ, ушкӑнсем кӗнӗ вӗсем, вӗсем ҫухалса пӗтнӗ. Чылай уйгурсем те уйгур тени огур тенинчен, а уйгурсем кайран вӗсем Карлук чӗлхилле пулса Карлук чӗлхи ушкӑнӗ пулса каяс. Вот общетюрскинче калӑпӑр. Чи малтан уйӑрлакансем пӑлхарсем ҫак пратюрскинчен. Вӗсем каларӑм ӗнтӗ ҫак тӗрӗссипе каласан пирӗн эра пуҫламӑшӗнче иккӗмӗш виҫҫӗмӗш ӗмӗрсенче хӗвеланӑҫнелле куҫса кая пуҫланӑ терӗмӗр. Вӗсем хыҫҫӑн теприсем Общетюрскинчен уйрӑлса каяҫҫӗ Якутско-Долганский ушкӑн. Вот якут чи малтан якут мӗне чӗлхи. Якутсен тата пирӗн чӗлхере ҫеҫ пур япаласем пур, ытти тӗрӗксен пурин те ҫук. Мӗншӗн тесен ҫав вӗсем уйрӑлса кайнӑ вӑхӑтра пулнӑ, а кайран ҫав ытти тӗрӗксен якутсемсӗр пуҫне вӗсем урӑхланса кайнӑ татах та. Инновациленсе ҫӗнелсе Да, вӗсем пӗр-пӗринпе хутшӑннӑ, якутсемпе хутшӑнайман, а пирӗн ватӑ асаттесемпе тата маларах хутшӑнма пӑрахнӑ. Вот мӗн япала вара. Чӗлхе хӑй тӗллӗн ытти чӗлхесемпе хӑйӗн ҫӗнӗ кӳршисемпе хутшӑна пуҫлать. Тата темиҫе пин ҫул инҫет ҫухрӑм инҫетре пурӑнакансемпе хутшӑнаймасть-ха та. Вот ӑнланмалла ӑна. Вот тепӗр пайӗ вӑл Саянский, кунта ҫак Тува, чӗлхи калӑпӑр. Алтай, Алтай Алтай чӗлхисем вот вӗсем ҫавӑнта пурӑнакансем каллех яланах калап ҫамрӑк тӗпчевҫӗсене. Эсир чӑвашсен авалхи пӗрлӗхе, тӗрӗк пӗрлӗхне шырас пулсан чи малтан якутсемпе шырӑр. Унан саян мӗнсемпе Тува, Хакас, Ҫӗпӗр тӗрӗкӗ мӗнӗсемпеле чӗлхиллӗ халӑхсен культурине тӗпчер. Вара унта авалхи си питӗ нумай тупӑнать тесе. Вот кӑркӑссен ҫавӑн пекех. Калӑпӑр кӑркӑссемпе вӗсем каллех хӑйне евӗрлӗ мӗн вӑл. Вӗсем паян кыпчак халӑхӗ ӑнмаҫҫӗ халӗ кӑркӑссем. Вот кыргызский тесе вӑл кунта кавычкӑра каланӑ вӑл. А кой, а, Енисейри кыргызсем, Ҫавсем. Унтан Северо-Алтайские, унтан а, тепӗр мӗн пайӗ? Тепӗр пайӗ вӑл Огуз ушкӑнӗнчи мӗне чӗлхесем. Турка, Азербайджан, туркмен. Вот пирӗн чӑваш чӗлхипеле ҫак Огуз чӗлхинчи хӑйевӗрлӗхсем питӗ пӗрпеклӗхсем нумай. Хӑйевлӗ Огузсен хӑйевӗрлӗхӗ ытти тӗрӗксен ҫук, Огузсен пур та, пирӗн пур. Вот ҫавӑн пек япаласем питӗ нумай. Мӗншӗн тесен эпир уйрӑмӑн е вӑл ҫав малтанхи тапхӑртан тӑрса юлнӑскерех. Огузӗсем вӑл упраса хӑварнӑ, пӗтӗм ҫак общетюрски текеннине ҫам пек те пулма пултарать тепӗр сӑмахӗ калӑпӑр. Огур ӗнтӗ кунта ҫак уйрӑмлӑха палӑртсах тӑрать. Тепӗр майлӑ Прабулгарски тени Огур ушкӑнӗ, Общетюрски тени Агус ушкӑнӗ анчах та кайран ҫав Агуса та хӑй вӑл уйрӑмӑн Азербайджан, Турка, Гагауз, Туркмен, вот, Крым мӗнесем. Узбек чӗлхине Хорезмри диалекчӗ пулмалла? Ну, ну, узбек чӗлхи хӑй вӑл урӑх мӗне-ха вӗсем. Карлуги, ӑҫта вӗсем, пурне те медоза та ҫитереместӗн та ытти чӗлхесене. Вот кыпчак чӗлхи. Пирӗн хальхи кӳршӗллӗ тӗрӗксем вӗсем тутарсемпе пушкӑртсем вӗсем кыпчак чӗлхиллӗ. Пушкӑртсем тата малтан мане кыпчак чӗлхиллӗ пулман. Вӗсем тутарланнӑ, вӗсене тутарлатнӑ. Вӗсем тӗрӗссипе каласан, вот Дубо каланипе килӗшес пулсан, пушкӑрт тени вӑл пӑлхар тенинех иккен. Унта тӗлӗнсе каймалла. Ун пирки шухӑшламан та лӑпа шӑтӑппӑр. Пӑл лӑ, лӑ, алӗре башкӑрт шӑ унта. Унтан вара вӗҫӗнче тӑ тени вӑл нумайлӑ хисепе пӗлтерет вӑл. Халӑх, халӑхсене калан чухне вара пулса тухать бал, балкар пулса тухать, пӑлхар. Вот Дубо ҫавӑн пек ӗнентерет. Вӗсем тет, тӑрмӗн пӗр ятлах пулнӑ тет. Вот апла пулсан вӗсем тӗрӗссипе каласан чӑваш чӗлхиллӗ те пулма пултарнӑ. Чӑваш чӗлхиллӗ ҫав вӑхӑтрах Огуз унта ҫав туркменсем унта кӗтӳ кӗтсе ҫӳренӗ чухне яланах ҫуллахи вӑхӑтра Урал тӑвӗсем патне пушкӑртсем пурӑнакан вырӑна ҫитнӗ, хутшӑннӑ питӗ. Эп ҫак мӗнре Ашхабада кайсан тӗлӗннӗччӗ. Туркмен хӗрӗсем тухья тӑхӑнса тухрӗҫ те чӑваш тухйине. Мӗнле япала курчӗ иккен. Вот ҫав япала. Вӑл ал тӗрӗссипе тухья мӗнӗсем, вӗсем йӗркесем, вӗсем Иран халӑхӗсенчен кӗнӗ япала. Анчах та вот тахҫанхи авалхи сийсем вӗсем. Ой, ну тӗлӗнмелле, капла кӳршӗ халӑхсем пирки те калаҫса ӗлкӗртӗмӗр. Виталий Григорьевич пирӗн кӗске тӑхтав тумалли вӑхӑт ҫитнине систерет Эллада Данилова. Эппин, темиҫе самантлӑх уйрӑлса илетпӗр те, вара калаҫӑва малаллах тӑсатпӑр-ха. Тӑван ӑс-хакӑл. Тӑван ӑс-хакӑл. Ну, мӗнех, тусӑмӑрсем, кӗске тӑхтав пулчӗ. Эппин, эпир малаллах каятпӑр, аса илтеретпӗр. Хӑнара Виталий Григорьевич Родионов, филологи ӑслӑхӗсен тухтӑрӗ, профессор, Чӑваш Республикин тата Раҫҫей Федерацийӗн ӑслӑлӑхсен тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ. Эпир паян чӑваш чӗлхи пирки тата унӑн ытти тӗрӗк халӑхӗсемпе еплерех хутшӑнӑвӗсем йӗркеленсе пыни пирки калаҫатпӑр. Виталий, Виталий Григорьевич эпир сирӗнпе тӗрӗк чӗлхисене кӑшкӑна пӑхса тухрӑмӑр ӗнтӗ, Атӑлҫи тӑрӑхӗнчисене те. Вот паянхи куна Ҫак чӑваш чӗлхи вӑл пӑлхар чӗлхинчен тухнӑ тесе каланисем вӑл ҫирӗпленнӗ факт пулса тӑчӗ ӗнтӗ. Ха вӗт унтра никам та иккӗленмест. Анчах та вот уйрӑмлӑхӗсем пирки те кӑштах калаҫса илес килет. Мӗншӗн тесессӗн пирӗн вӑхӑчӗ те чӑн малтан сахал юлчӗ ӗнтӗ тата ҫак калаҫу вӑл питӗ пӗлтерӗшлӗ пек туйӑнать, шӑпах та чӗлхе уйрӑмлӑхӗ пирки. Вот эпир пӑлхар чӗлхисем 2000 ҫул каялла уйрӑлса тухнӑ тесе палӑртма пултаратпӑр. Ха ведь пирӗн ӑна Дыбода, Мудраге те палӑртать тата нумай тӗпчевҫӗ ун пирки калать. Мӗнпур тӗпчевҫӗ. Тӗнче шайӗнчи тӗпчевҫӗсем. Тӗнче шайӗнчи, чӑнах та, а палӑкӗсем, тӗслӗхрен, пирӗн ҫависем мӗнле те пулсассӑн пур-и вот пӑлхар чӗлхипе, ну вот китайсемпе ҫумӑн пурӑннӑ чухне, тен, мӗн те пулсан ҫырса хӑварнӑ, мӗн те пулсан кӑтартайратпӑр-и Ну, ак тесе. Эльхи, а вот эс киртнӗ калаҫӑва ӑнланса пӗтереймерӗн пулмалла. Эп сӑмаха пуҫларӑм. Чи пысӑк палӑк вӑл чӗлхе терӗм. Паянхи чӗлхе. Хуть хӑш вӑхӑтри пултӑр, анчах та чӗлхе чи палӑк пысӑк. Вӑл ӳкерӗнсе те юлнӑ. Унтан пиллӗкӗмӗш, ҫиччӗмӗш ӗмӗрсенче, эп халь каларӑм анчах, ҫак Ҫӗпӗр тӗрӗкӗсен пурӑннӑ вырӑнта рунӑ ҫырулӑхӗ аталаннӑ пулнӑ. Ҫавӑнти ҫырулӑх, ак Михаил Романовичӑн кӗнеки пур, Чӑваш чӗлхин историйӗ. Кунпа эп Михаил Романовича эпир ӗнтӗ юлташсемпе экзамен панӑ чухне кӑшт хӑналас термӗр те, вара вӑл кайран экзаменра мана намӑслантарчӗ ҫав япалашӑн. Эс мӗн-тӗр пиллӗк илесшӗн, виҫҫӗ парап сана терӗ. Вот ҫак кӗнекене. Питӗ хытӑ ыйтатчӗ. Ҫавӑнпа каларӑм, хытӑ, хамран хытӑ ыйтнӑ вӗрентекенсене яланах тав тӑвап тесе. Мӗншӗн эп ҫав япалапа тепре ал тӑсса панӑшӑн мана каллех алла раз ҫатрӗ. Асли алне тӑсмасӑр ална ан тӑснӑ пултӑр терӗ. Нихҫан та сывлӑх суннӑ чухне. Но ҫавӑн пек вӗрентмелли вӑл кашни утӑмрах пулнӑ вӑл. Халь пурне те калама кирлӗ те мар. Анчах та вӑл чӑн-чӑн вӗрентекен пулнӑ вӑл. Вот ҫавӑнта питӗ лайӑх ҫырса панӑ. Авалхи рунӑ ҫырулӑхӗнче паллисем те пур, вӗсем пичетленнӗ, вӗсем пирӗн ҫак ҫирӗмӗш ӗмӗр пуҫламӑшӗнчех вӗсем пичетленнӗ. Вуланӑ вӗсене. Ҫав Архон Енисей юханшывӗ патӗнчи палӑксем пирки Ҫавӑн пирки вӑл купипех вӗсем мӗн текстсем шыраса, чӗлхе факчӗсене шырас пулать, мӗнле янӑранине пӑхас пулать. Урӑх ним те вӗтесӗр ҫыртса пӑхас, чӑваш ҫыртса пӑхмасӑр ӗненместӗн ҫыртма кирлӗ мар. Ӑна сӑмахне ил те, вула та, паянхи пӗр чӗлхере мӗнле янӑрать, ыранхи мӗнле чӗлхере, вара танаштаруллӑ грамматика ҫырӑнать епсӗр мӗн чухлӗ ӑнлантарасшӑн тӑрӑшап. Урӑх япала шырама кирлӗ мар тесе, а пин яланах темскер шыраҫ. Месопотамире унта, я унта хурритсен мӗнӗнче чӗлхинче сӑмах тупаҫ уйрӑм сӑмах. Вӑл ҫулпа каймалла мар. Есте ҫитмеллӗхрен хӑтӑлман-ха халь. Эп те чирленӗ тесе калан, иртнинче чирленӗ эпӗ те. Чӑнах та вӗт пуян мӗне тупса сенсаци тӑвас килет. Ҫамрӑк чухне яланах вӑл ҫавӑн пек. А ман ҫула ҫитсессӗн тар юхтармасӑр ним те пулмастне тин ӑнланса илетӗн. Ну, вот, Виталий Григорьевич, эсир рунӑ ҫырулӑхӗ пирки калаҫма пуҫларӑр-ха вӗт-ха Архонпа Енисей тӑрӑхӗнчи вӑл пирӗн авалхи тӗрӗк чӗлхин палӑкӗсем шутланаҫҫӗ. Ха вӗт вӗсем Пурте вӗсем, пурте. Паянхи тӗрӗк чӗлхисенчен вӗсем э, пирӗн чӑваш чӗлхине, пӑлхар чӗлхин ушкӑнне ҫывӑхах мар. А вот пӑлхар чӗлхилле евӗрлӗ палӑксем пур-и ҫанашкаллисем, ӗлӗкхисем? Сӑвӑсем тенмеллесем те пулсассӑн. Ну, халь сӑвӑсем тенӗрен, ӑна ӗнтӗ вӑл Китай мӗншӗн упранса юлнӑ вӗсем. Анчах та ун пирки нумай ҫул тавлашса пурӑнчӗҫ, калӑпӑр эп сире калама, каласа мӗн тума пултаратӑп. Анчах та ӑна кун пек ӗнентермелле калама вӑхӑт ҫук. Шухӑшне кӑна калап. Нумай ҫын вуланӑ ҫав текста. Пӗр мӗн ҫунну, ҫуннусене те вӑл авалхи тӗрӗк мӗнӗсен. Ҫунну вӑл эпир палӑртрӑмӑр иртнинче гунсем ҫапла вӗт. Гун тесе ӑна Бичурин вӑхӑтӗнче калан. Халь хальхи тӗпчевҫӗсем вӗсене ҫунну теҫҫӗ, ҫунну. Терминологи мӗншӗн тесен Китай чӗлхи хӑй евӗрлӗхӗ вӑл. Вот Дубон питӗ хулӑм ҫак тӗрлӗ вӑхӑтра хӑш халӑхсемпе хутшӑннин мӗнсене ҫырса панӑ ҫӗрте вӑл ҫакӑн пек текст тупнӑ. Вӑл вуланӑ текст ҫак сӳге талыткан бөкөк гөт октанг ынга пек сасӑ пулнӑ. Манга тен чухне ынга илтӗнет. Вӑл тухса ӳкет чӗлхере. Малтан пулнӑ вӑл, анчах та кайран тухса ӳкнӗ. Ҫармӑс чӗлхине кӗнӗ мӗнсенсе юлнӑ тӑрса юлнӑ. Сӑмсари ынга сасӑ-ха вӗт. Сӑмсал ынга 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 вот ҫавӑн пек сасӑ пулнӑ пирӗн малтан. Ытти тӗрӗк чӗлхисенче пуринче те пур. Тутар, пушкӑрт вӗсенче упранса юлнӑ пирӗн вот сӑлтавне каллех ӑна шырас пулать, тухса ӳкнӗ вӑл чӗлхе улшӑнӑвне. Вот вырӑсла куҫарсан войско заставив выйти наружу, бөке захватите, пожалуй. Пожалуй. Виҫҫӗр вуннӑмӗш ҫулта ҫырнӑ, каланӑ мӗн. Китайлара ҫырнӑ ӑна. Ҫавӑнпа та вулама. Анчах та мӗнле вуланӑ? Чи малтан тупнӑ талӑткан тенине. Тал вӑл ытти тӗрӗк чӗлхинче вӑл таш ташӑт кан пулма пултарать. Вӑл пирӗн халь тул упранса юлнӑ. Тулта тетпӗр. Тул, вот тул внешний тени ҫавна пӗлтерет. А ташӑ вӑл мӗн ытти тӗрӗксен вӑл. Вара ҫав пирӗн вӗт-ха ытти тӗрӗксен шӑ пулсассӑн, пирӗн чӗлхере лӑ вӑл паллӑ. Ытти тӗрӗксен зӑ пулсассӑн зӑ. Вара пирӗн чӗлхере вӑл р. Вот ҫавӑн пек ку чи ҫиелте выртакан мӗн паллисем вӗсем. Чи авалхи паллӑсем шӑп ҫавна пула чи мӗне курӑмлӑ паллӑсем тейӗпӗр. Ҫак уйрӑлса кайнӑ тапхӑр, ытти тӗрксемпе уйрӑлса кайнӑ тапхӑрти. Вот ҫакӑн пек текст вӑл. Вара ҫавна пула эпир огурсен поэзийӗ тӗслӗхӗ 310-мӗш ҫултах пулнине пулнӑ тесе калама пултаратпӑр. Мӗншӗн тесен Китай материалӗсенче, Китай чӗлхилле ҫырнӑ материалсенче упранса юлнӑ. Пирӗн паянхи куна илес пулсан ҫак Китай тӗпчевҫисемпе авалхи тапхӑра танлаштарса ӗҫлекен ӑсчахсем пур-и? Вот Юрий Бичурин, аха, вӑл кайнӑ унта китаеведени наукине йӗркеленӗ. Николай Иванович та кайнӑ. Пӗлетне эсӗ Николай Иванович темиҫе хут Китая кайса килнӗ. Николай Иванович Егоров пирки Егоров, паллах. Вӑл Егоров вӑл темиҫе хут та кайса темиҫе статья та пичетлерӗ. Ҫавсене те вулас патсем тӑванӑм. Питӗ мӗне тӗлӗнсе каймалла. Китайсемпе мӗнле калӑпӑр вот пирӗн хамӑр тюркологире каланӑ мӗнсене вӑл ҫав хӑш йӑхсемпе хутшӑннине ӗнтӗ вӑл тӗрӗс-и тӗрӗс мар япала ун ҫинче мар, анчах та ҫав мӗнсемпе вӑл кайран Китай тӗпчевҫисемпе канашласа вара тӳрлетет. Вот эп халь анчах калармӑт-ха мӑн огур бол бол термӗ-ха бол огур тени вӑл хайхи вот вӑл ҫавсемпе консультациле илсе вӑл иккен Китайла та ҫавӑн пекех пысӑк огур тенине пӗлтерекен китайла сӑмахӗ те. Вот ҫавсене вӑл шыраса тупнӑ. Китая кайса унти ученӑйсемпе калаҫса тата ытти те. Эппин, Николай Иванович Егоров ҫав Китай тӑрӑхӗнче пирӗн авалхи несӗлсем пирки ҫырса хӑварнӑ ҫӑлкуҫсене, ҫав материалсене кӑларса пирӗн пата каялла ҫитерме пултарнӑ пулса тухать. Паллах, унӑн питӗ икӗ томлӑ кирпӗчрен те хулӑмлӑ. Хальхи кирпӗчсем ҫӳхе вӗсем. Силикат кирпӗч. Силикат кирпӗч пек хулӑм кӗнекесем кӑларнӑ. Ӑна вуласа тухма та ӑна мӗн чухлӗ ӑна эп ӗнтӗ ӗнтӗ хама кирлӗ вырӑнсене кирлӗ пулаҫ те вула. Вот компьютер пек мар вӗт-ха пин пуҫ. Пурте вырнаҫаймасть, ҫавӑнпа та эп пӗлеп. Ку ыйтупа Николай Ивановичӑн ҫав кӗнекинче, ку ыйтупа калӑпӑр унта Дубон ҫав кӗнекинче пур. Эпӗ сене пуҫра та тытса тӑмасть пурне те тӗплӗн кӑна, анчах пӗлеп ӑҫта выртнине. Мӗн тума пуҫра вӑл кайран мӗн пулать, ҫакӑнса тӑра пуҫлать интернет экранӗ. Ҫапла ытлашши нумай экран харӑс уҫса хурсан темле компьютерта япӑхрах ӗҫлеме тытӑнать. Виталий Григорьевич, пирӗн каллех вӑхӑт иртсе кайрӗ сирӗнпе. Эпир халь Ним ҫинчен те калаҫар мар. Ҫиччӗмӗш ӗмӗре те ҫитеймерӗмӗр-ха. Мӗн тӑватпӑр? Тепӗр кӑларӑм ирттеретпӗр-и? Ну, енчен те халӑха кӑсӑклӑ пулсан ирттерме пулать-ха та, пӗлместӗм калама та. Ну, Пирӗн сирӗнпе халь пӑлхар чӗлхин ҫав ҫирӗпленнӗрех тапхӑрӗсене пӑхса тухмалла вӗт-ха. Хӑҫан чӗлхесене, еп чӗлхеҫӗ мар вӗт, еп литератор, анчах вӑн халь Петр Осипов пирки каларшӑн литература ҫӳпҫинчен Валя Громова Белова кӑларӑм пулчӗ. Вуннӑ иртсен. Ну, эппин, эппин, эпир сирӗнпе тепре тӗл пулмалли пирки палӑртсах ҫирӗплетсе хурӑпӑр. Тупӑр эсӗ, чӗлхеҫӗ, тупӑр-ха. Чӗлхеҫӗ. Мана, мӗнле калас, тепӗр Тепӗр чӗлхеҫӗ кӳренме пултарать, ман вырӑна йышӑнать ҫав Родионов тесе. Ун пек ҫитӗнсе ларакансем ҫук пуль тесе шансах тӑратпӑр, Виталий Григорьевич. Туссем аса илтеретпӗр. Пирӗн патра хӑнарапан Виталий Григорьевич Родионов пулчӗ, филологи ӑслӑхӗсен тухтӑрӗ, профессор, Чӑваш Республикин Раҫҫей Федерацийӗн ӑслӑлӑхсен тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ. Питӗ пысӑк тав сире тепӗр хутчен вӑхӑт тупса пирӗн пата килнӗшӗн тата ҫакӑн пек тӗлӗнмелле авалхи пӑлхар поэзийӗпе паллаштарнӑшӑн. Вот шутласассӑн мӗнле вӗт-ха вӑл 310-мӗш ҫул. Миҫе пин ҫул иртнӗ унтанпа. Тата маларахраххи пур, халь каламарӑм-ха, анчах та вӑл текст мар, унта китайла калани ҫеҫ упранса юлнӑ, мӗн ҫинчен каланине. Ӑна эп сӑмах май каласассӑн мӗне кӗртнӗ? Шкул вӗрентӳ пособине кӗртнӗ куна. Вот енчен ҫав вуннӑмӗш класӑн хрестоматине пӑхсассӑн унта тупма пултаратӑр. Тата авалтараххи. Тата авалтараххи. Вӑл виҫҫӗмӗш ӗмӗрччӗ пулмалла. Пирӗн еречченхи виҫҫӗмӗш ӗмӗрте. Авал вӑл тап-таса чӑвашла ҫеҫ мар, вӑл авалхи тӗрӗк кунта. А кунта тап-таса чӑвашла паллӑсемпе. Вот тул сӑмахӗ чи малтан. Вара ыттисене ҫавӑн хыҫҫӑн вуласа кайнӑ тупо. Тӗлӗнмелле, тӗлӗнмелле. Паянхи кун ҫак чӗлхе науки мӗнле шайра пулни тӗлӗнтерет. Вӑл сӗм авалхи чӗлхесене ҫӗклесе тӑратма пултарни тӗлӗнтерет. Ну, мӗнех, ку вӑрттӑнлӑхсене пин татах та уҫӑмлатмалӑх вӑхӑчӗсем пуласса шансах тӑратпӑр, туссем асилтеретпӗр эфирта. Тӑван ӑс-хакӑл кӑларӑм пулчӗ. Сирӗнпе пӗрле эпӗ Элтияр пултӑм. Татах та эфирта тӗл пуличчен тепӗр ытларикунччен сирӗнпе сывпуллашатпӑр. Чимӗр. Тӑван ӑс-хакӑл. Тӑван ӑс-хакӑл.